Khuazaram kip in a rak kan lengmi nu le pa u le nau nan dihlak CNC nan kut kan in tlaih hna. Atu caan cu biaruahnak in caan kan rak hmang lai i Lai miphun caah zohchunh awk tlak arfi dawh kan i neihmi pakhat Genevieve Sui he biaruahnak kan rak ngei lai. A dih dongh tiang na rak kan lennak lai kan in sawm hna. Genevieve, a pakhatnak ah na caan sunglawi na kan pek caah lunglawmhnak tampi kan ngei. Zong ka lam tuk ve. Cu pinah Kawlram pumpi huap in tuahmi hlasak zuamnak i Soya mu pahnihnak dirhmun tiang na kan dirpi ca khan miphun PIO in siseh CNC team IO in kan in lawmhpi tuk timi kha van chim ka duh. Oh, ka lawm tuk e. Si, na konglam a theimi zong an um men lai natein a thei rih lomi an um sual lai caah nangmah na konglam tawi, na min, na nu le na pa le atu tiang na tuanbia tawi kha rak kan chim ta la kan duh ko. Oi, ka min cu Genevieve si ko. In ka nu, ka pa, ka pa cu ka pa min cu Reverend Tial Tial Hup si. Ka nu cu Mang Yu si. Ni ka nau kan ni cu unau pali kan nei le mu kei cu upa bik ka si ko. In ka pa cu khi Thantlang peng khi Zophei si le mu Aibur khuami si le ka nu cu khi Palawa Palawa khuami khuami si. Si kan i lawm tuk. Atu na van chim ah khan na nu le na pa kha Hakha holh hmangmi an si lo ka ti la cuti nang vial na thiam tuk ṭung i mah hi na dah si. Keimah maw? Kei zong a hram thawk ahcun ka thiam tuk ve lo nain kha Laitlang kan um bal ko. Thantlang ah khan tang tang cheu tiang cu ka um ko le mu. Maragon ka rak phan le ka Laho cu kan hman ko kan hman lo natin kha khi Bible siang ka ka lio ah khi ka rak cawn pah mi si le ti kan si ko. Si atu na sianginn kan ah zong tlawmpal na kan chimh i atu hi te sianginn na kai ti maw maw zeidah na tuah bik mi si? Oh, atu cu zei ka ti lai tanghra ka dih hnu ah khan Bible siang ka rak kai le mu BTH cu kum li chung ka kai le ka dih cang. BTH a hnu ah khan tu awi tein ka kai ka kai lio si le maka atu cu hla hla lawng ka sak tawn le mu awi tein nikum cu tati ah phi ding si ko na tein kha khi ramdang ka kal pah le mu maka ka phi kho lo tu ka kai lio si ko. Si kan i lawm tuk i atu tan Australia na rak rat hi ta zei bantuk timhtuahnak in dah na rak rat mi si? Oh, atu cu khi kan ni Zophei no kan ni Zophei Baptist Church i church building fan kawl nak ca khan concert an tuah mi si le mah bantuk ca ca khan concert tuah ding ca khan keimah le U Thong Bawi le kan ni pahnih kha an rak kan sawm mi si ko. Atu bantukin hlasak sawm ah hin teh ramdang ah khoika pawl dah na kal cang na a um el maw? Kan i Laimi nih a kan sawmmi hna cu atu first time si ko Australia i mu. A dang lei cu a dang lei ka kalmi hna cu khi khan khan kan ni Khrihfabu Laimi si loin kha kan ni Good New Mission Khrihfabu in khan ka kalmi si ko. Natin kan i Laimi pawl nih kan sawmmi hna cu hi mi mi cu a pakhatnak a first time si. Si si kan i lawm. I Australia cu a voikhatnak na rak phanh a si tikah na rat hlan ah Australia khi na mitthlam in na suai ciami a um ṭheo la le na rak phanh hnu ah tah zeidah na hmuh ning ai dang maw ai khat maw zeitindah si? Australia cu ka ral ka ka rak lo hlan ah khan cu zin ka ti lai tlawmpal te cu khi Facebook YouTube te hna cun ka zoh pah ko le takhan si le maw keimah ka theimi bantuk in si ko aa dang different um lo aa dang mi um lo. Si a ram ning ah khan cun mati khan a va si le ka zawn kanmah Laimi khuasaknak ah ti sau nawn te na kan campi cang tikah khan Laimi pawl kan khuasak ning le kan umtu ning te na hmuh ning na kan chim kho hnga maw? Aw khi Laimi pawl hi ka le cu zei kan ti lai ka hmuh ning cu an um le ko ko ni bare ta khan ka ti lai maw aw tha tein maw zeitin Lai kan i Lai Laimi kan i Laitlang lei ahcun maw ta khan cu kan um lo na ding kha hika le cu tha tein an um hna le pi ngakchia pawl zong kha mirang holh te hna zong an thiam tuk ca te hna zong an tuk tuk ummi kha ka hmuh le mu a ṭha tuk ti khan ka hmu ko an um dan kha. Si kan i lawm. E Mirang ram ah ngakchia tampi an ṭhan tikah khin mu na ruahnak ah a cheu nih cun kan nunphung le kan holh hi Australia a si pek ah ramdang a phanmi nih hin nan thlau te la timi an um. Cun a cheu kan pale nih cun Australia cu Laica cawnnak hna um tikah khan mu nanmah tu nih hin Lai holh le Lai nunphung nan kilveng la a timi an um tikah hin nang le tuah in na rak kan hmuh tikah tah kha kong ah na hmuh ning zeidah a si? Kha ngakchia pawl mu yang nge te khali se kan ti la nu le pa nih Lai holh chim ko natein kha annih cu Mirang holh an chim hna la cu kha si le natein cu zei kan ti lai nu le pa nih a chim peng ahcun mu an chim thiam ko lai tiin zei kan ti atu Australia zong ah hin zeitin kan ti lai Laica cawnmi. pawl kha mah kha um le mu mah kha ṭha tuk mi si. Zei ruang si cun kan ni kan ni kan ni Lai ca te hna cu philh ding si lo si lo cu te mah ruang khan Australia kan kan rak phan zongah hi kan philh kho ding ca kan philh kho lo ding ca khan mah bantuk siang te hna zeitin an tuah piak le mah kha a ṭha tuk mi ti khan ka hmuh ko. Si kan i lawm tuk. Kha bia kha Australia Laimi kan sining le a dangdang cu va si seh law zapi nih theih an duh cemmi cu nangmah kong deuh a si caah khan nangmah kong ah kan kal la le hmasa bik ah hlasak hi zeitik hrawng dah na rak i thawkmi a si mipi hmai taktak in na dir hi dah zeitik hrawng dah si? Hlasak kan ka rak thawkmi cu maw khi tanghra ka dih hnu ah khan Bible siang ka kai le mah chungah ka rak thok cang. Thok cang timi cu khi kan i Bible sianginn i zong tuahmi gospel khui chungah zong ka tal pah le mu Bible sianginn dih hnu ah zong khi khi gospel show ah cun ka sak peng ko. Natin hi bantuk mipi nih thei le mu mipi hmai ah khan ka rak dirmi cu 2015 ma ai ma song ya piang a dih hnu July July thla a dih hnu ah khan ma ma ta khan ka rak thok mi si ko. Cuti si ahcun Amos Thong Ya hlan ah hin cun a dangdang ah hlasak zuamnak ti bantuk nai telnak a um lo tinak maw si hnga? Oh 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 um bal lo. Oh, cuti si ahcun a voikhatnak nai zuam bak a si nain hlawhtling taktak dirhmun ah na dir la mu. Zeitluk in dah mah nai zuam lio khan naa timhtuah ning a si? Oh, kei cu zei kan ti lai a tampi cu kaa tim ko kaa tim ko timi cu mu hla he zeitin စိတ်ဓာတ်ပိုင်းဆိုင်ရာmu a bantuk zong tim a hau pin tachin kha hla zong kha ṭha tein ma bantuk tim a hau le mu practice zong practice zong kha tampi tim a hau a tampi cu kaa tim ko. Mah nai tim hlan nai zuam hlan ah khan nangmah tein hi kai zuam ah hin cun pakhatnak hrimhrim ka ngah la timi maw mah level tiang hrimhrim cu ka phan la ti i pandai na rak i chiah ciami khi a um maw cucu te na tlinh kho maw? Amah ka chim ahcun mu amah tuk pandan cu ka nei lo. Ka rak thawk hlan ah khan keimah te keimah cu confident ka nei lo tuk le mu zeitik ah dah ka tla te lai timi kha ka ruat peng. Natin kha Bawipa a ṭha le mu a dih tiang cu kaa tel kho le mu hi bantuk first runner up tiang cu ka rak tong le kaa lawm tuk ko. Si first runner up na ngahmi cungah teh zeitin thla na lung chung nai lunghmuih ning? Kaa lawmmi cu khi zei ka ti lai kaa lawm tuk cu cutin keimah keimah nih ha mah kha cu ka ngah bak lai ti khin kaa ruahmi si lo kha keimah cu mah mah a sin tiang zong kha keimah tein keimah ka sei cha lo zei kan ti lai kaa zum lo natein mah tiang kha ka rak phan le maw ka lung zong tling tuk ve ka zong kaa nuam zong kaa nuam tuk ve timi. Atu na van chim dan siah khan cun nangmah le nangmah kha tluk tluk tiang phan dingin na rak i ruah lo buin kha dirhmun na phakmi kha zeidah midang contestants pawl nakin mu na ṭhu chun deuhnak si zei ruangah dah na hmuhnak a si ti na kan chim kho hnga maw? Second tiang ka phanmi cu a si kho ko lai si kho ko lai ra silo zei lawng si cun khi debate ah minung pakhat kheuh mah bantuk program si le mu hi bantuk tiang ka phanmi cu keimah zong keimah zong khi kaa zum keimah tin keimah cu zumnak ka nei lo natein kha kaa zuammi chungah khan kaa zuam pahmi mah lawngah zong si ko man lai ti khan ka zumh ko. Atu nai zuamnak kha MS song a si i cu khawh cun nangmah lawng si loin khan atu ahcun Laimi a dangdang tete zong MS song ya ai zuammi an um lengmang. Cun nai bik ah cun winner su zong kha Chinmi chungin kan lak khawh cang tikah hin zei ruangah dah nangmah na si zongah Chinmi a dang hlasami pawl zong nih Kawlram ah piangpuai a dang mu Myanmar's Got Talent, Myanmar Idol ti bantuk a um ve ko nain MS Song Ya theng hi nan i thimnak a si. Kei cu MS Song Ya hi ka theinak sau tuk cang. Natin kha ka zuam lai ka ti le a caan zong ka pek kho lo. Natin mah season 1 kan ni kan ni kan piami cu eima song ya ya tapan tak an thleng cang. Pin season 1 zong si le mu a season kha that ten to kan ni kan pian kan tuah lio ahcun mu Myanmar Idol cu um rih lo. Pin Myanmar Got Talent zong kha um rih lo. Mah ruangah khan eima song ya hi kan ni Kawlram ah khan a ngan bikmi a minthang bikmi mu a program si le mah ruangah khan mi ya season 1 zong si season thar zong si le mu challenge tuah ka duh le kei zong kaa zuam mi si ko. Si cuti si ahcun MS Sonia hi an tuah hmasa bikmi a si i a sau bik cangmi a si ruang hin Kawlram ah min a ngei bik tinak a si hnga cu. Oh, si si. Oh, si. I nai zuam chung a si pek ah cu khawh cun atu hnu zongah Kawlmi sinah rian a ṭuanmi na si tikah maw tayin-ta na simi nih hin zeidah harnak an peknak a um maw, na aa ngei deuhnak hna a um e maw? Oh, mah bantuk cu um lo. Zeiruang si cun maw kan nih kanmah kha aa pe le ni Kawl pei zong nih kha mah bantuk Laimi si ruangah mah bantuk cu an chim hna lo na tin kha tayin ta si ruangah duh nung tak mah bantuk te kha an chim ko kha le keimah ko hla ka sak lio zong khan te sa ta ka pi lo mi mah bantuk um lo um ko na tin kha an kan dawt piak le mu mu to tayin ta Laimi ka si ruangah a nge mi ka hmai a nge mi hna nge lo mi tuk cu um lo tha ko. Si si. Cuti si ahcun atu Amos Sung Ya he hin ta zeitik tiang dah rian ṭuan ṭi ding nan si lai? Oh, tu Amos Sung Ya cu kan cu kum hnih chung sa cheu kan cheuh hna le 2007 tiang cu sa rian kan ṭuan ṭi ding si ko lai. Le mah rian ṭuan ṭi ding ah hin ta mipi nih theih awk a ṭhami um e maw chim awk chim khawh awk zei pawl dah nan tuah ding a si hnga? A khuai ṭho ding maw si la? Concert va tuah ding pawl dah a si hnga? Oh ma kha cu mu kan nih an anma anma ai ma song ya ti Channel 7 he contract kan tuah mi hna cu mu atu pian dih hnu ah khan kan mah pathum kha first second third kan i pathum kha a khui an kan chuah piak mi um ma kha rong ah zong si bin khi kan i TV program te hna maw TV ah cun program tampi an nei le mah bantuk program te hna zong khi an hmang hmang ding ca khan an kan sawm ve in TV ah zong kha live concert te hna zeitin um ding um ahcun mah kha zong kan sawm ve le maw mah bantuk kan mah bantuk ca contract kan tuahmi si ko. Cuti si ahcun nang cu midang management tangah a ummi na si tikah khin a bianabia Chinmi a dangdang nih sawm le kawh auh kan in duh zong khan a dang tluk in na free lo tinak si la cu. Oh, oh zeitin kan i Chin miphun pu cu maw ramdang chok ahcun thla thum chung thla li chung cu um ding kha an duh ngai ve takhan si le maw mah bantuk cu an nih zong an siang ve lo takhan si. Si le tlawmpal te cu a free a free ko na tein kha a caan a saupi sa cun an an nih zong an siang ve lo takhan si. Oh si a ti si ahcun nangmah na management team nih an in senhmi caan karlak ah maw zarh hnih maw zarh thum maw hei ti bantuk karlak ah khin Laimi nih an sawm tu um na sehlaw nangmah nih dah kal na form peng la maw? Oh, Laimi nih a ka sawm paoh a ka sawm paoh ahcun kal cu ka form tuk ko. Si. Atu cu kan chim lengmang bang nang cu Kawlmi sinah a thukpin rian ṭuanmi na si. Cun atu zongah hika concert nan tuah tikah Laimi sin bakah nan tuah tikah hin hla nan sak tik cio cio ah hin teh audience chungah hin Kawlram i nan hlasakmi le hika nan hlasakmi ah zeidah ai dannak a um il maw? Different um ko. Zei kan ti lai Kawlram ah cun maw hla kan sak tawn le annih cu lam tin zeitin ah cun an tuah lo natin kha atang atang ah annih an ngahmi hla pawl cu mah bantuk an sak le mah bantuk aa pe cu um ko. Natin kan i Lai miphun cu maw kan kan free tuk le kan ti lai kan kan nuam tukmi kha lam bu in siseh mah bantuk kha sile maw mah bantuk te tawn pa te different cu um ko. Le mah ai dangmi cungah cun te nangmah nih te na sia reng ma nai ziak maw an in lampi mi le Kai ziak tuk ko. Ti rang cu mah bantuk lampi buin mu kan mah hlasak lio ah nuam te ummi kha kan in zong kan lawm tuk mi si ve ko. Si e hla na sak mi ah hin ta Kawl hla sak maw a nuam deuh na ti Lai hla sak dah? Kei cu ka ngakchia lio in kha Rangoon ah ka um ka ṭhang mi si lo mu Lai holh zong ka ka chim bal lo pin Lai hla zong kha himi ka sakmi hi hika le ka sakmi hi first time si le mu Lai hla hi ka ziak tuk lo le mu Lai Kawl hla sak mi cu zeitin keimah caah comfortable ti ka ti lai maw mah a si deuh natin Lai hla cu Lai hla zong hi kaa zuam lio si ko a nuam zong nuam ve ko. Si Lai na sakmi zong kha a ṭha tuk i aho hmanh nih kha maw na sakmi a ṭha tuk i Lai holh Hakha holh zong a thiam tuk ning khan kan rak in ruah dih i hmailei zong rak i zuam chin lengmang ko law ti kha chim ka duh. I atu atu chan i a solo pawl kan ti la cu ti show tampi nan tuah tikah hin a solo tling pakhat tlin nak ding ah hin sak lawng ngaingai in a tling maw zei pawl dah herhmi a si rih? Aw, a solo pakhat si ding ahcun maw hlasak thiam tukmi zong zong hi a si lo a si lo si kho lo timi kha keimah hlasak mah bantuk hla show pawl tinak sak sak pai ka thei experience nih maw a ka cawnpiak mi cu um kan nih a solo pakhat nih timi cu sidai ya zong kha anya ci ပြင်ဆင် ding a hau can can ahcun mi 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 pa le zei kan ti lai mi midang nih an kan duhmi lo zong um lai an kan duhmi zong um lai mah bantuk si le maw kanmah sida kha zeitin cu tin tin si maw အကောင်းဖြစ်ဖြစ်အဆိုးဖြစ်ဖြစ်အားလုံးလက်ခံနိုင်ရမယ်မbantuk thinlung kha nei ding si tiin zei kan ti lai midang mi mi tampi he conversation kan tuah lio ah khan cu mu bantuk saka a pyo so a sa zei kan ti lai ralring ding tampi ma bantuk mu an nei nei a um le mu hla ka sak buin kha mm. experience nih tampi a ka cawnpiak ko. Si atu nan nih cu mizapi nih theihmi nan si tikah khin maw nan nan ṭhatnak kong a chimmi um lai nan chiatnak kong a chimmi um lai khi tiah khin nan caah a har tuk cang ti bantuk zong um lai khi tiah kha nangmah zong nih na chim lengmang thinlung lei ah khan tampi pinsin a hau na ti tawn i hi hin teh zei khi dah na thazaang lak bik nak a si zeitin dah seret pai pinsin hmuh na tuah ning si? Keimah pianpuai pianpuai a ṭuan ma a ṭuan zong ah khan kaa tongmi cu zei kan ti lai kan tat a ngami ta kan le keimah kha final grand final kai ding ca kan i zuam lio ah amah cu pass le mu nu pawl nih cu an duh ngai cu keimah ka kai nih an cin lo le mu mah lio bak cu zeitin thangchiatnak maw keimah kong kha keimah kha mah bantuk bia မကောင်းတဲ့စကားနဲ့လေမတို့ဆဲတာကနေလာမောtampi chimmi kha ka tong bal le mo ma lio bak cu kei zo ka chat ve lo ka tap ka tap ko tin kha ka lung chung ummi cu ဒီလိုမျိုးလမ်းကိုရွေးချယ်ပြီးပြီဆိုတော့ဒါတွေကိုခံနိုင်မှုရှိခံနိုင်ရရှိရမယ်တကယ်တခါဆုံးကတခါဆုံးပြင်ဆင်နေပြီးပထင်စင်ဆုံးသာစံပွေမောစေအစံစံခန်းစကန်ဒီလာကိုရမအမဘဒု thangchiatnak maw kaa ton lio ah khan cun keimah tapha ma a lo am am a pek lomi pei um ko nain kha a dang a dang lei ah cun aa pe tukmi pei um ko keimah cu kan lai ramdang ah kan ni Laimi pawl no tampi keimah hnu ah a dir ko timi kha internet in zong ka theih mi a dang hna cu phone in zong ka chawn hna bi Facebook in zong kha cakuat ti he zong takhan ka chawn hna bi Facebook comment ah zong kha tampi thazaang kan pek hna le mu mah kha ka thei bak ahcun khi mi nih a kan chimmi khi keimah ka lung ṭha lomi kha a dam ta kan si. A ṭha tuk. Cuti si ahcun Preta fans i thapeknak hi nan caah tampi a rak biapi tinak si. Si hlasa lakah hin ta mu Laimi Lai hla hi ta na ngai pah ve maw? Lai hlasak thiam ah hin ta na uar bikmi hla an um maw? Oh, khi zei kan ti la atu a hmaan ka chim ahcun mu a hlan lio ahcun khi Lai hla kha ka ngai bal lo. Natin kha Lai a sura ka theimi cu usung tumpa cu Lai Lai cu si ko natin kha khi Kawlram lei zong si le mu ka thei ciami si ko natin Laimi bak si ahcun mu khi Udot Hlei Niang kha ka thei thei le amah zong kha ka rak or tuk ve amah cu Lai Kawl hla zong a sakmi um pa le mu mah kha amah a sakmi a sak tawngmi hla pawl cu ka ngai bal ko. Atu ka hrawng cu Lai hla zong tampi ka ngai cang le mu mah kha atu atu ka duhmi ka duh ka uar tukmi ka chim ahcun mu Esther Van Hnim Sung zong ka uar tuk ve pin atu keimah he kan ka rak kan ra timi U Cen Nang Thang kha U Thang Bawi kha mah zong ka uar tuk amah hla hla vialte te kha ka ngai le ka ngai le mu hi bantuk hla cu a ṭhat tuk ning cu ya ka ngai bal lo te khin nang dah ya Asi tak i ve nang Lai hla le Kawl hla pawl hi atu ahcun Lai hla zong na von ngeih tuk cang tikah khan mu Lai hla le Kawl hla hi standard ai dang tuk maw zeitindah na hmuh ning a si? Aw standard cu mu takhan ka ruat ahcun atu ka hrawng cu kei Lai hla kha tlawmpal ka ngai tuk cang. YouTube ah zong kha mi ramdang pawl ah um in a dang pawl zong kha an thlami zong um kha ka zoh le mu aa dang ti lo a sin dan kha a kai tuk cang a kai tuk cang ka timi cu level a tu si ko zei ruang cu kan i Laimi pawl zong hi ramdang ah kan kan ummi a tam pah cang le mu kan bantuk ahcun khi ayan tu ta cang u Cen Lung Thong hla pawl zong ka ngai le mu a tha tuk standard cu mu chim awk bale bale zei kan ti lai ka chim ding cu အရမ်းကောင်းတယ်ပေါ့နော်အဲမြန်မာစင်စင်တဲ့ထက်လေပိုတောင်ကောင်းတယ်လို့တော့တခါ A ṭha tak si. E atu cu kan chim lengmang bantuk khan Laimi zong hi Kawlmi sinah kan i ṭu ngai cang mu. A bik in hlasak zuamnak ah hin cun winner a va si zongah runner up ti bantuk zong khi kan ngah lengmang cang. Tu hnu zongah ai zuam duhmi an um chin lengmang la dah ti ka ruah. I khi bantuk i Laimi pawl hmailei ah a suro lei ah mu karhlan ai timmi pawl ca hin a huap in Laimi a suro pawl na hmuh ning hna an thazaang a der deuhnak hite hi cu rak i zuam deuh ko u ti na chim duhmi khi um ma? Oh, dak cu second la tu kanmah season 2 ah a zuammi win a ngahmi DV Lai Nung kha chim ding cu um lo a thiam tuk le mu keimah zong he TV ah ka zoh peng thazaang ka pek peng vok tin ka pek peng mu zei kan ti la a ṭha tuk mi si le keimah ve in an an thiam tuk le mu kei cu a ciampi zong ka thiam lo um lo na tein i zuam chinchin ko u kan i Laimi cawisangnak ca mu kan i Laimi vialte a hlan lio ahcun kan i Laimi kan kan sin kan si kan sin ning hi midang nih zong kan nek tu kan tong zong kan tong pa le mu atu cu kan i Laimi timi hi ye ye in chim ding kha a caan si cang takhan takhan ka ruat ko ka si le mu i zuam chinchin ko u takhan mah lawng te kha chim ka duh ko. Si kan i lawm tuk. I atu cu phun dang deuh ah hei kal usih law atu ah hin mirum pakhat khat si le billionaire hna khi va si law Chinram caah Chinmi caah zei khi dah tuahpiak kho hna ning ti na duhmi si. Chan chan ah hin kan mi Lai Laitlang kha khua ka ruat Laitlang kong kha khua ka ruat ahcun mu kei hi atu hla ka sak hnu ah khan mah bantuk Taungci te hna Shanpi ne Pi Mumpi ne takhan kan pi ne man adang khi tanin tai dai ma kha zong khua ka tlong ve la mu an man sin ka hmuh tikah khan kan i Laitlang Lai le Laitlang he aa dang aa dang tuk mi kha ka hmuh cu ka hmuh ka timi cu Laitlang a Chinpi ne cu tutan mu an hni song takhan zong kha kan i Kawlram ah takhan an tial mi si le mu ma kha ka lung tha lo tuk mi si mu ma ro khan eh Pathe ka si ahcun maw kan i Lai Lai Lairam kha maw thleng ding kha thleng ding ka timi cu cu phunphio ding caah khan tampi kaa tel duh ve timi kha timi thinlung chung um peng ko. Si atu na chim bantuk kha adang Ṭainehpi nih a dang ahcun hlasak ding tete zong ah na kal pah tawn. I Laitlang hi teh na tlung bal cang maw? Hlasak ding taktak in mu? Hmailei ah tah nai tim maw? Aw maka Laitlang nih an kan sawm hna cun ka lawm tuk lai. Kei zong Laitlang ka ka tlung lo nak a sau tuk cang maw. Keimah keimah tang ruk lio tang sila tang khat lio ah reng ka rak chuk le atu tiang ka phan ti lo. Mah ruang hi Laitlang tlung hi ka ka duh ngai. Tu hi ka man lo tuk le mu. Natin kha atu tacian an dih hnu ahcun khi zeitin kan i Lairam ah khi kan ti la atu GB GB ca khan bang tuk zeiti hen um Kha khem an ummi hna zong kha ka va tong ta ka duh thazaang zong pek hna ka duh le mu chikkhat te cu a caan kha khan ka pek lai le ka tlung ta ding kha program ka nei ko a si zing si. A ṭha tuk. Cu amah mipi pawl zong nih an rak i ngeih cio lai dah ti ka ruah i a ṭha tuk mi si rak kan zuam piak ko law kan i lawm tuk. I vai nungak interview kan tuah la kan ti khan cun tlangval pawl nih hal lo ah a si kho lo an timi pawl um caah mah lei ah khan kan vun i ṭhial cang lai i nungak na si cah hin hmailei pasal ca dingah na duhmi pawl mu zei bantuk pawl hi dah si kho seh ti na duhmi cun hi cu si bak hlah seh ti na duhmi a chiat pawl kha na kan chim kho hna maw? Mah ka chim ahcun a chiat cu mah bantuk a chiat lai in cu mu ka ruat tukmi cu um lo. Natein kha Pathian a duhmi Pathian a ṭihmi mu tiin kan i Laimi si ko ahcun ṭha tuk lai. Tiin a yi cimi cu Pathian duhmi si ko. Nau tuk takhan nang ka ruat ko. Si um hi Lai nungak popo bia hal tikah hi mu Pathian a duhmi timi hi kan chim lengmang mi a si ṭheo ai dawh ngai ting ka ruah. I zeiruang dah hi bia theng te hi kan chim hnga? Mah Pathian duhmi nih hin kan caah zeidah ṭhathnemnak a neih timi rak kan chim kho lo law law. Aw, Pathian duh Pathian duh Pathian zong a duh Pathian zong a ṭihmi cu nupi le fa pawl zong ah khan a duh a duh lai takhan ka ruat le maw. A te chiami A te chiami si ko. Mah ruang khan a yi ṭih tukmi cu makha si cu mah ruang Pathian a ṭihmi kha a yi ṭih tuk takhan ka ruat le mu. Si tu tunai zong khan na chimi Laimi si khawh ahcun a ṭha na ti mu. Nangmah pumpak ca hin tah Laimi hrimhrim a si hau timi maw na neih maw a si lo si le open minded deuh in maw a kan dawtu paoh a ṭha ko ti khin dah na ruah ning si? Oh, kei cu a si kho ahcun number first priority ahcun mu Laimi Laimi si kho ahcun a ṭha tuk timi cu keimah ka lungchung um ko le mu a ram ho son le a dang zong kha zei kan ti lai Pathian a ṭihmi Pathian a duhmi si ahcun open mind cu kan nei ko. Si kannih Laimi pawl hi cu nu le pa he fek tein ai a um ṭimi ai pehtlaimi kan si te ahhin nupi pasal ca dingah tah aw nangmah ca chim ahcun na pasal ca tah nangmah duhmi te i thim maw nai timh deuh hnga nu le pa duhmi i thim ding khi dah nai timh deuh hnga? Kei cu keimah zong ka duhmi nu le pa zong a duhmi kaa thim la. Bak mi si kei zong ka uar bak ve. Kan lel lawlaw ko lai i atu ah tah mah bantuk i tinhmi cu a um cang hnga maw? Aw, zei kan ti lah tu tiang cu kan kaa tim rih lo. Kaa tim rih lo ka timi cu atu lawng khi hlasak ka rak thawk le maw mi mi mipi hmai atu lawng hi ka rak dir mi a sa pai nang si rih le maw zei kan ti lah a tampi a nu nya lan cang zong kha tampi khi kal ding journey cu a saupi um rih le maw ama tuk cu atu atu ka rong cu kaa ruat ti lo kaa ruat te ko la. A ṭha tuk. Cuti si ahcun pasal neih hi te kum zeizat hrawng ah dah a za na ti? Kei cu ka duhmi cu maw 30 hrawng ah ka duh ko na tin kha mi pawl nih advice a ka pek mi 30 cu a ṭha ti lo kan ti peng mah ruang si le te kan ti lai Tlawmpal te cu tlawmpal te cu ka show ka show ko lai. Okay, te si cu tho pa ṭha si. E kan i lawm tuk atu na chim bantuk in khan mu anu pinya rian nan ṭuan tikah khan kan nih Laimi ca cun pumpak ca lawng na ṭuanmi a si lo i kan dihlak ca na ṭuan tik khin kan rak i ruah cio caah tha zong kan in pek rak i zuam lengmang ko ti kha chim kan duh. I a donghnak bik ah thazaang an petu kan ti tikah hin mino lawng kan rak si lo kan nu le kan pa zong nih tampi thazaang petu na nei caah khan thazaang an petu dihlak sinah biacah na duhmi a um siah cun mah kha van kan chim la kan duh ko. Oh, mah kha zei kan ti lai keimah ima song ya piang poi a hram thok in kha atu tiang hi zei kan ti lai thazaang an kan pek tu mi kan ni lai mi hi ama khan tak kan ka zum ko. Zei ruang cun piang poi shawa zong kha tunai kan chim bantukin Facebook in siseh phone chawn hi siseh thazaang kan pek a dang hna cu khi phaisa te hna an khawh hna le maw hlasak na zuam lio ah hmang ding timi ti zong kha mah bantuk phaisa he zong kha thazaang kan pek hna pin thlacam min zong mu tha tein kan kan bawmh mi kan ni lai mi lunge lunge luci vialte cungah khan lawmnak tampi ka nei timi kha keimah nih ka chim ka duh. Kei cu zeihmanh ka si lo mu zei na vi simi simi hi cu zeihmanh ka si ko na tein kha Pathian zeitin Pathian dawtnak in na kan dawt piak mi hi keimah ka lung chungah tang pang na mung ka lawm tuk timi ti kha chim ka duh. Keimah tu ni cun zeihmanh hlasak Chin so yung lo zeihmanh kan tuah piak khomi cu um lo natin kha hi bantuk na kan tuah piak mi cungah keimah cu ka tuah piak kho lomi um lo natin Pathian tu nih nan ni vialte nan innchungkhar vialte cungah khan thluachuah an pek ko hna seh law timi kha chim ka duh ko. Ka lawm tuk. Si atu bantukin na caan na kan pe ca khan kan i lawm tuk ti kha van nolh ṭhan ka duh. Eh kei zong hi bantuk mu nan caan nan kan pek mi chungah zong kha mah bantuk Laimi phun phun Laimi vialte cungah khan mah bantuk bia te hna kha chim khawh ding ah a caan ka neimi hi nanmah cungah zong ka lawm tuk timi kha chim ka duh. Kan i lawm.